Nili balong check mahal ke doko gajok rat thur pakpen kachisong. Chandra taro rong inglong chedon Karbi Christian Church along an kimi ke chojai mek kedengpon. Karbi lak abirta ki langber arab do anaphan sitami nili hinpen kardom nang pajur ikla kardom pini arnikang sama birta along pen nili samireng mirti muki todang te pini arnikang sama birta angton pen arjubonikha Nili balong check mahal ke doko gajok rat thur pakpen kachisong. Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo Choki Hola Higher Secondary School field along check mate bamboo supplier lapen check mahal ke enabang photomangbong chingki chithanpon. Bangso kachingwai pon along nilip Karbi rong asara mei mate thi hekpen NKRA asong atumpensi mei chipahem puponlo. Lapen mei kachari pon raj terona hin pensi hin hinalam arjuponlo. Bon sitame hin hinalam rai un edetlo. Lasi nilip duar bokori deopani lapen copper chuki hola bamboo supplier atum thur pakpen chesong pon lapen jongsi mahal jongsi withdraw ave pute sodak pen chesong pon jiputa bamboo supplier atum pen nang chithan blun. Taxation alam sitame ningje ponateng pute alo ave pin pen mate check atumalong mate thana mate police atum pen sitame thangalo ave pin ihumalong pen tangka sika pharupho lapen forest department atum pen ta ahum tin tangka pharupho si endun bom lapen bogijan gate along sitame pharupho lapen pharuhini town committee hin pen sitame endun bom loputa nang chithandun lapen taxation department atum lahaya tax council along palelesi chopang limlap maputa radatum pen arjupon Pini hin mate supplier lapen mahalder Vinson rong hanga tumangbong lam the cheton on edet si Karbiang long autonomous council aphan bamboo mahal withdraw vek nang jipupen rat lapen bamboo supplier atum thurpak pensi chesong ponlo lapen jongsi withdraw vedet pote anso se chesong pangtang pon jiputa nang chithandun bangso long GB SGB town committee lapen check chutiki rat atum setame chetongdun tangte ang tonalam the arjupon sinan labangso check tender kiana tu mohordar tum labangso check pinang thegima nitum Assam sarkar phaladak kanai ghat along nitum check langroi pen kipon bom tak chukhela warlong nitum langroi pen pon bom hut nitum phan ke pini arni anabang ke nitum India long UP Andhra Pradesh kilangki do pena jok sini tum pini an ke nitum asumar lo sarli lembian mithanga da kereng ilong athege Assam long nitum che ki paklu bom da kanai khan long sitame nitum che paklu bom ki nitum phat ipum thong ke pena par pela pen arjang nang bahag lang lada arjang nang bahag lang apum ki TNA apela pum so dam de apuson sini tum phan ong si labangso check pikloji plo lada ke nitum kedam tang pen nitum piklo dam lo Ladake nitum pega bhum nihum thom itung ki piklo dam seta labang so dimalong ke check seta ating ridok lai nangi pusin nitum phan pachini so dak be same nitum ke chisong nang kokpo la check ka chuti ki ana atum phan same nitum jingwai pensi pini labang so alam amai nitum pithiklo la posi nitum labang so tendar ma ki chitum chidon thek thai itum rat che kachutuki la pen che ga biha chuklem tum tani tu labang so tendar putha ke chidon thek thai pusini tum pini media theng no samene tum lam the piklang lo athege ne tum labang so atendar pen ajok itum non ipum mesa kep lam so tax pinang ji product te itum ke itum phan ke DPT ada son lo athege itum phan kidam tang pen ta mitum ha yu Chennai Andhra Pradesh lapen Bihar Nilip Chuki Hola pen focus Terran report Karbi Live Chandra taro rong inglong chedon Karbi Christian Church along an kimi ke chojai mek kedengpon Bang lapen hang kaliga bang hanpo nangling no lapen sang ho tumang no ne karjap chi thangara orwe an kimi ke cho arong ajia me along Bible angdeng Levi angdeng ping kora ke thom angdeng so grape hopen ingkor rahini hempu sok adan ki pijile sok apeng ke wanarni
ke sangar ni aphi rui troxi pachok lim lakhanon puathe pn ponlo kipijele sok apeng kewan ani kesangani api roi troksi pechok lim lakhanon an kimi ke chopona jai me kalong pastor manik ti sopensi me chari ponlo risoi janga tompen arna ma phan ruar choponlo pastor manik ti sopen chupa hem phupona meyalong aison taru pensi aluhi pachini la pen jai me kalam the klar dak pen than ponlo pini bangso an kimi ke chorong aje meyalong aluhi sarpo man mate arna malam ke thana bang nkba evangelist kensing ronghang David Phangcho BD Sir atum pen chenglok hempu jisu aphan ke kroi abang phu bang phiatum chitong dun ke longason cho inghu joy jesi pini inglong chedon Karbi Christian Church Fellowship don krihinia hemtu natum hempu jisu aphan panongsi sangkimi lapen thekimi wanlo bangso thekimi Samuel Phangcho NKCC pensi sangkimi lapen thekimi aphan arnam hirjume hangponlo bangso jai me kalong arna malam ke thana bang evangelist kensing rong hang pen an kimi ke cholam the than pachir mi ponsi monduli si la pen kachetong ara da tum pen chojun ponsi an kimi ke chojai mek me sen pen pachun ponlo Turlo pini herangke abitung utum setame militum ke chopapona teng penalitum ladak militum inglong chedon Karbi Christian Church Fellowship along aningkan wang itum lob sonsi talon bom wang bom along kami nangletum aningkan wang ta keram tang aningkan ta nangletum chetong dulong sipini nangletum media court itum kami kipa nangletum phan na chopa teng penai chetong thek pang tum phan aprangsia kiru pipar piglo bela sona taksi nilitum pining lela person ke claim la pukali labang so a fellowship dagni tum ke epen ke alang litum ke cheng ko doni don thomet pen setami la person nilitum monduli mission pen ke pe thik pon ke ping khat pon arona teng balang litum nilitum la person claim pon bom lo ase pininga ning kan ke thom an bak ke chok lo la se lalo je nilitum ladang ni tuma havar lake खेती पेन सिकेरेंग चो लसे इंग्लोंगा खेती लदाख हिदी लबसों दा लान लान आके थेवे लसे नीली तुम ला इंग्लोंगा खेती चोक्लेम पो रिट अपोर टेंग बनी तुम अपोर सिवे पेन चोरोत चोरिम पो लापे नॉन लके चोचे जुंजे अप्रांग आर्नाम है फोर्नाम फनी तुम सांग किमी का होदाय मतेनी तुम लहसो असोक असंग चोरोत चोरिम लोंग से तुम निंगरोंग पेन आर्नाम फनोंग पे थेलम सोना प्रोग्राम से पे मान Piglo non kacethanam nai bangke lalo ilitum Christian ke ason do ulo stami non ilitum la Karbi Christian pu bangke ilitum non amat ke dak inglong chedona long bang ilitum fellowship si dola lapen ke number long bangke hadak diocese lo hadak mission lo lasinili Karbiang long angkang aphan message ki pigang tung bangke lalo je Karbi Christian doang bang stami Christian kimi angke kapre kan mate tomaine jongjung pele nili tompan kanghon kangin su ponni puita nili toma hin pena bangke dengpon un pusi nili tum Karbi Christian pena bangke cipathik pondu Churolo media ke hai tu ni tum rit ke claim hello pig dak pen ke kom nei tame kilometer kep doji asi alada mane adim me pig mane ciri si claim te dhorok mut kep longji lason misente penempo break kado we me pig asi nilina tom phan kachuning ready la Karibeng long tuliram sar phan chuning ri lason ho ni tu rit jai claim na hello pig posi la bangso ke claim dam ke wang kesik sak ben ajok ali bang nangrap thek sonte pusi sem sarpha nili chuneri lo athema hala dak nili akimang gamdo mane dak ni tum hawar klem anke nili hano alidar po system lo kiya pon bang pulo sinili hodak rong seng na ita nili ning hangdo si ali yong si pon lobte ni tum don pharu si ani tum rong seng na person si ni tum akimang do si Karbiang long kecari non political kecari bom alidar tulram lo hang phansi ni labang so ali nang pon pg bate nang PG anchoning repart piglo
News Report, Karbi Live. Pini arnikang sama birta ke lapu ansi kang tonpon iklo do methak mi kurwang thu.